waliopanga mipango mibaya juu wote wataibika, waliokaa vikao vya kukushusha wote wataibika, watakapokuinua juu wote wataibika, waliosema utofanikiwa ugahagarika umutima kuko ari je ntanga ubuzima nuko benshi batabishima yavuze nti bado naendelea, watangazie wasikie bado naendelea, waliosema tainuka bado naendelea. Tarisisi Hope Ministry TV ni umuryango washinzwe ugamije gufasha abakene, imfubyi n'abapfakazi batagira kirengera, abana baba mwibarabara, abasangwa butaka, abarwariye mu bitaro ndetse n'imfungwa. Nawe nimba hari umusanzu wifuza gutanga, duhamagare cyangwa twandikire kuri izo nimero ziri kuri screen. Kusema kwa ubaya wote wataibika, waliopanga mipango mibaya juu wote wataibika, waliokaa vikao vya kukushusha chini wote wataibika, wale Mungu atakapokuinua juu wote wataibika. Reka tubaramutse muri Imana tubahe nikaze mwebwe mwese mwese makudukurikirana, twinjiye neza muri show y'uno munsi. Turacari muri seso ya kabiri nk'ibisanzwe, episode ni 8. Tutanguranye no muririmbyi yitwa Aniseti Butati kuva mu gihugu ca Tanzania, ndetse ari kumwe n'umuririmbyi bakoranye no ndirimbo yitwa Komando wa Yesu. Batubwira ngo bajye abantu bose bakuvuze nabi, bose bazomaramara, bagomba kukubona uja hasi, Imana nayo ikuduzi gushira hejuru. Abantu murazi ko ariko bimereye, abize umwanya wo kuvuga, ariko Imana nayo ifise umwanya wo gukora. Sanga biyambariye nk'intama ariko indani biyambariye urushato kondone intama ariko indani aramabingira. Iswarinde ko ndagerageza. Nuko tugaruke hano muri studio, ndabereka abo turi kumwe uno munsi. Mungu atageuza kiba Bani Imana yabazigamye namwe twari kumwe nyene ubushize muri episode y'indwi. Muri episode y'umunani uno munsi nje ndi kumwe na anakabebe gero kuvuka vuba. Igihe twari hano yaratubwiye ngo jengo nabonye mvuka umuganga kwego gutwi. Tukuramutse mahoro cha umeze neza nawe? Ego ngowe neza. Okay, uratangiye kumenyera ibyo kuri na dunia. Buke Reka tuzi kumwe na Nadia, tu va bien, tumuramutsa nawe? ya Umeze neza? Parfait. Nazo nawe kurundi ruhande tukuramutse. murakoze cyane kameme donc vraiment normalement meze neza ndawundashira. Aratwica no sindari serious nka wamos acaba ndabira arari ibu serious nyamba bunyoye numbaza kurundi neza ko ndikona ari nazo. Bonjour. Twikaze nawe. Murakoze. Kabo sabwe meze neza? Karibu. Kutambajije ngo rukunda kubaza ntoze umuhohotera ngo razitana je nacho ndakukubitinyisha umuntu. Karibu muri no show y'uno munsi episode y'umunani nawe. Asante sana. Asante kushukuru. Turi kumwe na Safina so nawe tumuramutsa. Niko hapa. Uko nga? Ya, niko hapa. Asante sana. Nabo tuza kuba duteramanyira kandi tubibutsa ko inyuma ya kamera tuza kuba turi kumwe na Emmanuel Graphique nkuko ubutaha twari kumwe cyangwa ubushize. Tuje rero nino ndirimbo wataibika kutoka kwa Aniseti Butati ni kutoka nchini Tanzania, akishirikiana na mwimbaji mwenzake anaitwa Komando wa Yesu. Wale wote walionena mambo mabaya juu yako wote wataibika.
Na Mungu akiahidi anatimiza. Kweli. Unajua akiamua kuwaibisha bwana. atawaibisha ukiwa unaona na macho yako hivi hivi. Wanalia. Reka dutangure ndetse ndirimbo tubandanye nindo ndirimbo. Kusema kwa ubaya wote wataibika, waliopanga mipango mibaya wote wataibika, waliokaa vikao vya kukushusha chini wote wataibika, pale Mungu atakapokuinua juu sana wote wataibika. Mwanadamu unaweza ukaishi naye ukala naye, ushobora kubana nawe mbele adui mkubwa kariwe mwasi mukuru. Mwanadamu unaweza ukaishi naye, mwanadamu ushobora kubana nawe ukalala naye, jamana nawe, kumbe ndiye adui mkubwa. Kumbe ndiye mwasi mukuru, atakuchekea usoni, kuficha yaliyo moyoni, kutwengera mu maso ariko akunyegeza ibiri mu mutima, ndani ya ngozi ya kondoo. Kumbe ni ntambwe atakuchekea usoni, kuficha yaliyo moyoni, kumbe umbwa mwitu ndani ya ngozi ya kondoo. Ibingira ryambitse urushato rw'intama, atapanga mipango wewe ushuke, atapanga imigambi yangu manuke mu matuke, atatengeneza mambo ili uonekane mbaya mbele za watu, kuchafutse ubonekane nabi imbere y'abantu. Atageuza kibao, lakini Mungu atageuza kibao. Mungu atageuza kibao, atageuza kabuli wanalochimba watatumbukia, wakabuli bakwimbiye imva bakwimbiye bazoyigwa mu kabuli bwabo, wanalochimba watatumbukia wenyewe. None kuna siku umunsi inakuja kuraza, kuna siku inakuja, wale waliokusema kwa ubaya wote wataibika, waliopanga mipango mibaya wote wataibika, waliokaa vikao vya kukushusha wote wataibika, watakapokuinua juu wote wataibika, waliosema utofanikiwa wote wataibika, waliokaa vikao usifunge wote wataibika, siku ya kuvishwa pete wote wataibika, waliokuwa kinyume na wewe wote wataibika. Bamwita komando wa Yesu mve. Usione ninalia machozi ya furaha, amenihurumia yasitoke mabaya, amefanya njia nipite salama, ndengana mahoro walichotarajia kisitoke, chobateguye kibi kigere kimba kona, amefanya njia nipite salama, walichotarajia kisitoke daima. Asingelikuwa Bwana sijui ningekuwa wapi, si walipanga njama sijui ningekuwa wapi, singelisingiziwa kwa ubaya jamani, rafiki zangu nao wakaamini, lengo lao niwekwe ndani, Yesu akasimama wakaibika, wote wataibika, waliopanga usiinuliwe wote wataibika, waliopanga usifanikiwe wote wataibika, Yesu atakuinua juu wote wataibika, wale waliokusema kwa ubaya wote wataibika, waliopanga mipango mibaya wote wataibika, waliopanga usifanikiwe wote wataibika, pale Mungu atakapokuinua juu wote wataibika. nuko bakarangije bacaho bahita bimanukira bagenda ifoto umwana Dora nuko rero nuko n'umuririmbyi yitwa Aniseti Butati, ino ndirimbo akaba yayikoranye none umuririmbyi ava mu gihugu ca Tanzania nyene yitwa Komando
wa Yesu, indirimbo bayise wataaibika. Bazomaramara mu Kirundi niko bivugwa, bazomaramara nyene kuko igihe bagomba kutabaho Imana nayo izobera kiravuga ngo baho baca bamaramara nyene. Niko biba bimeze, murabizi nyene mu kibano mu buzima bwa minsi yose hari abantu usanga batanezerwa n'iterambere ry'abandi. Kabo we ntaburabona barahari ubonye uri kuratera imbere agabati vrema bijya bintu jewe n'ivyari bibi. Umuririmbyi DJ Nimbarinde niwe yavuze ngo bipfuza ko kutera imbere ariko ntubase. Bamwita DJ Frena. Bipfuza ko utera imbere ariko ntubasumbe. Yo Ganya nimba ari Imana yanje ngwino ufashe igikombe kigikombe cy'ubukene. Ariko yaravuze gutya ngo ntaco bintwaye. Kazima. Pumpagura yushaka. Sekizi. Uvyibe. Umemani nkunda. Kazima Imana inkunda. Soko. Ega twinjira no muri mzee twese novuka vuga ati baho. Mutima ibereho. The king of dance. Ubuzima sanzari ibanga bise ndabubona nk'ishamba kuko nje naje gusanga hageraho butubera ibamba kuko abona ririzeye kwa kundi nyene nshuti mana yampaye wari witse bo bari bandi when I saw my life is over wala sura ngobeza umwana wanje murayo when I saw my life is over wala sura ngobeza umwana wanje Testina ugahagarika umutima kuko ari je ntanga ubuzima kuko benshi batabishima yavuze nti ugahagarika umutima kuko ari je ntanga ubuzima kuko benshi batabishima yavuze nti muri rimwe Nestina Voko indirimbo nibaho tumwipfuriza ibihe byiza nawe kare nabonye yageze dot hiyo ni mwaka wa wasanii kufanya mamariage harabari bifuza ko ubuzima bwanje uwo butambika imbere full stop hawawezi ariko we warabihakanye warabisuka nk'amasakanye ibyifuzo byabo warabyirukanye abyita amavina mama we when I saw my life is over wala ngobeza umutima wanje kumurayo ugahagarika umutima kuko ari je ntanga ubuzima nubwo benshi batabishima yavuze nti ugahagarika umutima kuko ari je ntanga ubuzima nubwo benshi batabishima yavuze nti Nestina Wastine sindamenye wariwe sende kari mama canka ari madamya azobitubwiye Wastino tubwire Stine ninde The king of mix. Ugahagarika umutima bw'abantu batabikunda reka sipfaho nibaho indirimbo nibaho muri Nestina Voko nayo numvise ngo nibaho nibaho sipfaho nuko rero indirimbo ikaba idushitse mu bihe byiza tubamenyesha amakuru avuga kuri muri Nestina Voko ngo twababwiye muri biboneka yuko mu minsi iheze bonye gira ibintu nyene byo kugira imwe bita ngo oya reka nabonye umenga yagize yatweretse ifoto ari kumwe n'umuntu tutaramenya neza azomutubwira navuze yatweretse ifoto atapana ifoto nuko rero
turacabandanya na show yacu uno munsi urukurikira rw'indirimo twabateguriye message ni mwumvirizi abakwifuriza ibibi zingurutse bashikire ko atanakimwe wabaye ninaye Yesu mimi ndiye mtetezi wangu, ninaye Yesu mimi watuvugira anayenipigania, ninaye Yesu mimi ndiye kimbilio langu, ninaye Yesu mimi yeye ni msaada wangu katika vita yangu, ananipigania katika magumu yangu, anasimama nami. Waliodhani nitakufa, habari ziwafikie. Waliodhani nitashindwa, habari ziwafikie. Waliodhani sitainuka tena, habari ziwafikie. Waliodhani sitapona, habari ziwafikie. Amakuru n'abashikire ko tukiriho muri Transition Community TV, tuba tumeze neza cyane kandi turabandanya. Taarifa ziwafikie, ninasonga mbele. Waliodhani sitainuka, naendelea kubarikiwa. Bado naendelea, bado naendelea, habari ziwafikie. Ninaye Yesu jemedari, watoto wangu wanasoma, kama ni kazi nafanya, ananisaidia Bwana, ninayependeza. ngo bari bazi kutazobaho ayo makuru n'abashikire, bari bazi kuzopfa rubi ayo makuru n'abashikire, bari bazi ugiye gupfa ariko n'ubu uracabandanya wibera mve Ataseme uongo, mwana si mwana w'umuntu ahadi zake ni kweli, na neno lake ni kweli, n'ijambo ryayo n'ukuri anayoniwazia nyiyumvira ko sio jewe kama wanadamu. si nk'abana b'abantu Walinizika ningali barampambesha nk'ihene maneno yao, amajambo yabo mabi wapo shabatse waliosema kuvugana sitainuka tena, yo wapo waliosema nimeachwa na Mungu. abenshi baravuze ngo narahebwe Lakini mwaka n'Imana hadi mwaka, ariko mwaka ninauona wema wa Mungu. ni neza y'Imana, Mwaka hadi mwaka, mwaka kuwundi ninaziona baraka ni zake, umugisha w'Imana, sijaona kushinda, sinigera mbona kunanirwa, ninauona ushindi. jembo ni intsinzi, Walioniwazia mabaya, banyumvira ko ibibi habari ziwafikie. amakuru n'abashikire, Walioninenea mabaya, bamvutse ibintu habari bibi ziwafikie. amakuru n'abashikire Mimi nabo bado kwa Yesu, bantuze hari imungana mimi bado wapenda. mimi bado naendelea, Waambie hao maadui, Yesu anakupigania, Yesu anakushindia, Yesu anakutendea. Watangazie wasikie hao waliosema mtainuka, waliosema mtabarikiwa. Waambie hao waliosema mtasoma, waliosema mtapona. Yesu ananitetea, Yesu ananishindia. indirimbo ni bado naendelea, umuririmbyi ni Jonas Enoke kuva mu gihugu ca Tanzania. Mubona neza ko ari umuririmbyi ariko arabikora neza kandi akaba ino ndirimbo nayo ari indirimbo idushitse mu bihe vyiza, indirimbo ubona neza yuko ari indirimbo yanditswe mu majambo yumvikana, ibigenda bibakura abana bariya. Hariho abantu biyumvira ibibi ku muntu bagafata akanya bakarema n'ikibi bakakimuremeka bibaza ngo acapfa.
ariko araza aravuga ati bado turacariho tunaendelea reka babandanye bavuge natwe tubaranye dukora Imana nayo ibandanye ikore ngo baragerageje bampambe nkiri mutima vraiment ibaze sha ariko vraiment Yesu nawe yarawukunkumura yaramwakuye ureba togaruka bavuga bati none ujya mutipe canke ujya mutipine aho ndavuga umuntu w'umwigeme aba yaravugitse yaravuzwe bihagije bari bazingagiye gupfa bakabona Imana ikume mutera iteka nta mwanya wo kwishurana nabo dufise kabo ari indirimbo ya DJ Fernando yavuze ngo tuba turi bize no kurondera amarare ngo twiteze imbere reka bavuga natwe tube bize n'akazi twirondera amarare hana umunsi wose babicarika tubasororere tubaza ati wowe ufata iki ganana ujya munsi bavuga cyo naje nariko ndakora ntitubika inzigo undi nawe yari tubika amafaranga MB data nuko reka tubashimire mwebwe mwese mwari kumwe natwe muri no show no munsi ni episode y'umunani season ya kabiri muravyibuka neza mwagize neza kubana natwe twabanye namwe kandi twagiranye ibihe vyiza indirimbo zari zimeze neza kandi zari indirimbo zuzuye uburyohe n'impanuro zitasanzwe zinadutera intege nyene bari mu bihe bimeze ukuntu n'ukundi Genevieve kabanda konda kanga ibihe yandirimbo turayikombuye kabuzo ituzanira sha twongere tuyifeeling ngaha ngibihe nyene ngo cuvyumva abari mu bihe bitameze neza tubahe pole abari mu bihe bimeze neza tubakeze ikibihe bigenda ari bihe nyene biratandukanye hari vyiza hakaba na bibi dushimire Safi twari kumwe hariya iburyo bwanje bubafu bwanje nako asante sana dushimire Kaboro nawe merci beaucoup dushimire Aline murakoze na dushimire Parfait na Joano thank you welcome dushimire Nana Nadia tout va bien nabuze ivyo mvuga mba ndabizi ndabivuga byose nabuze ururimi mvugamwo urumvise cyane mbese uvuze Kirundi hano mba wapfutse likolo yawe reka dushimire Bera twari kumwe nawe muri no show no munsi murakoze cyane katubashimire mwebwe namwe mwari kumwe natwe tuvuga tuti akaryoshe ntaho kagiye nubwo kadahora mwitama ariko naho kagiye gasigaye hano muri Transisop Ministry TV tuze dusure tugaruke duhure muri episode y'icenda ariko tubashimire ko mwabanye natwe nyuma ya kamera twari kumwe na Emmanuel Graphic bona neza kabikora neza kabaha amasanamu ameze neza kandi amakuru merutse koronka vuba nuko asanzwe ari muri baba direct abasanzwe bakora indirimbo bagakora video ugasanga imeze neza tumuronderera gukorera video rano rumuririmbyi none n'umukinyi wa filime n'ibindi murondere yitwa Emmanuel Graphic kuri YouTube na Facebook n'ibindi na Instagram nivyo nabonye akoresha n'imboga nyinshi umurondere mukora ivyunguka abavuga bavuge abakora bakore pa Yesu anakushindia tunaendelea Yesu anakutendea tunaendelea watangazie Tarsis Hope Ministry TV ni umuryango washinzwe ugamije gufasha abakene imfubyi n'abapfakazi batagira kirengera abana baba mwibarabara abasangwa butaka abarwariye mu bitaro ndetse n'imfungwa nawe nimba hari umusanzu wifuza gutanga duhamagare cyangwa utwandikire kuri izo nimero ziri kuri screen